Lua chuir de conas hain si bhneomh. Bhfuil sibh go maith asúla gom go bhfuil. Tá me gimmert Euro Truck Simulator 2 bláthir a churád nó cho le déanamh gom fan secin nó a chuir de tá an setup seo ar fud na áite aber nuair a bhíon an rátha gót, nuair a bhíon na gearstick a gót, nuair a bhíon na pedals a gót, nuair a bhíon an iPad a gót, agus an microphone agus nach chéan nó déile a gót. Bhíonn sé anna chasta setup a chrú abid. So, in nacht bed sa bio Instagram, TikTok agus Twitch agus YouTube leis. So bed sa bio fud na haite in nacht na deasan. So bed sa tos nó a gion second de charde van lig socuid. Oh, okay, gohúntaach. Van second a charde. Right. So tam sean sa sa na veco. Ní head na ine trocail seo lom a charde charéirih ach seo tain trocail atá agam so be gar mé a chusáid apart. So just bevdalum check a dhéanamh an leis. An bhfuil si bhná mé a chlos a gceart agus bhfuil si bhná a chlothe a glas a gceart. So fan second a chuirde a glas a gceart. Okay, soilm go bhfuil se all right. Seara beag se go bra. Déatan é a chahrú don déatan é a chahrú níos a dhéanaí nó maideach más gá. Se sin é hinnéad. Is soilm gur imríos nuair a bhí tú an sá nuair a imríos Euro Truck Simulator trú don giadóid. Sinna chiad rud a hasníos a livestream áil is stoilm. Níl nó cínte. Ach, péiscéile a chuirte. Tás nó a míad mar sin i gion second. So just tá ma rockil briste fi láthid. Well, ní sé róchan ach a rud nó chó na cheart leis. Twitch chat ó láthain sin é. Lorry Simulator sin é. Ok. Cé bhé leirigid tá gom, nílim cínte. Oh, cheara ha neart airigid a gom. Se ha ETS tagaí back sin é a cháit kann santa i nacht. Right. So a cháirde. Begarum neidir tros a dhéanamh. Nílim nó cínte cad a bheith a dhéanamh gam nó cad a tros atá roam ach chiimí de cháirde. A bhfuil me se ha me trailer nó me landtóid nó peirod a thugta éid orm so tá gachrod go brean leis. Agus begur míreacht a dhéanamh an manual a chusáid. Ok, cheara ní gádam a bheith stoppathe an son in echaid. Ja, han chat mar a fi láthir na féile a bhíl larp ach tá sé lo go leor aber sa livestream so han neart am a gaine. Ó begarum dal an so ó me léan me leiscéal. Ok, her neis go dtí chiad hir, ok, a bhfuil lína ríist. Dónar agus bhuiili ó níiad a níiad sanna dhéanamh. Is dóilm go bhfuilm sé sa dain na bheirg a cháirt. Déanad sa... ó... Tu chur a bit waid déir, féimar a déirtar. Déanad sa seicir sin i gceann second. Ach is dóilm go bhfuilm sé sa dain bheirg. So ní rois I bhadón marc. Ok, ha na sailse glas nó oine an sa fós is mahan o de cheara taid. Cheara is comil an fé sin. Fiadar aber oine fós is stoilm. Cheara sin é mar a bhíonn sé a cháirte. Ó me leis géal. Ní rimríos a chlásá le tamil a cháirte. So
nílim sé dahi abid ar na gears fi láthir. I'm a learner, Cupids. Oh, cheaps go raibh an aidige le feiscint an slán nach ní raibh nach a kia. Oh, my léan. Oh. Tá is strachelt an seo a chuir de abid leis na gears. Okay. Oh, sure. Oh, whoopsies. Oh, stop. Ceannas adachaid na máiste an son ar a dracail, is mór a tro a son. Oh, sure, bhí a talánach, dhéan sé fi sean foioi miniuh, gus sás lei sin a dheiscint, is brála mé mar chuoine tá sean a cheas. Agus a bhadra. Okay. An féidir leat aber Polska gurm. Okay, tá sé ráiti go leis. Nefad cad is bríle sin, tá sul gom gur rud deas é. Okay, déanad potted flowers is leir son. Or dhéan áisiúmad checking ar a jo, go an be. Tá go ná ní bhíon an áisiúmad róchan an sáid ní Instagram catára. Oh, stop. Wait. Oh, wait, níl a trailer am a hile. Okay, actually, bhí sé géist go me cargo market a chusáid ach cheara is go me am an leis. Oh, stop. Oh. Tom cooked an sa chuirde. Oh, stop. Tom, they got him in cheat cam a chusáid. Okay, oh, no. Oh, okay, cheara na bací leis in inechir, tá mé sachelt an seo chuirde ach begur aber tá sacha chuir leis leis de mind. Oh, an bhfuil sé te sa fólinn. Mór a trúas an. Bhfuil sé te in Albain fós cad an enimdéach. Oh, tá gí me gnónis. Okay, mé leis géal. Bhí okay, tá gí me gnónis. Se an dan bharraig. Tás a dhéanas a scrúda teána déanana bhéireacht a bhíú an scrúda hágur sinné a cháirt. Aber is stoilm go mííon a chláis seo cáireach aber chun dal a daithí éidir de maint ach bíon aber ní hánain a bheithe temáint sa chluthe agus temáint na bhíor héal aber táid anna dhéifriúil an na chéile chuid éidirh. I'm learning Irish, I say. Well, I've been learning it I was learning it in secondary and primary school, but I'm kind of learning it more officially now. Well, I'm in my album there in my free time now for about, I don't know, 3 years. And múntard Gaeilge is ansalom éid chailtach. Nílim ro cínte. Well, is breal me talánach. Mars gná tá na dhéine scoile mecha pocóide lom ach ní bhíonn sé aber rócha níomhach na léanta sá agus chonach é in DCU aber cúpla a teachtain sem a chairin chonach é agus bhí leabhar leis ar dáir sethe gan dácht ach sé ní mar a bhíonn sé chairde bíonn sé deochair a bheith gníomhach ar TikTok. Cén costas a bhí éidir stríon bhfuil an Timmy ceist bha is dóilm gur chachas thart éide €5 ar an steering wheel agus ar an gearstick agus ar an pedals. Like bhíidir costa seach go leor ach Biú iad is stoilm, like, aber chuidann siad go mór leis a glothe charéirih. Idir gá céim diaag go céim diaag go neamh an ba.
Seas fi a chuid tá na mu chaach fans is fud na crínethe is mehan tá sin. Se bhlas leis a bhfuil orp hí ceardlinn log ceardlinn log enam na tíide agus é cholíocht siúile. So ja, bhí sé hena henimhach. Bhí is as go raibh deise gom bóla leis. Agus bhlas le go leir daine go bhfuil leithna go martha ón bhí sé go deas. Se tá idir methe idirnáisiúnta is féar chuit. Ní leach beirt féochant ar an níos ar Twitch an nach tá sé sach ciúin. Bé nach fuil spéise go daine. Bé nach fuil spéise go daine. Bheit féochant ar an glóthasá achas breala mé a chiimiirte chairde so is cumlam. Ó se bhfuil cheanna is é a bhíart nuair a bhíos é gobaid go lá aimimsrethe. So bhí a teideigid a gom ó a dacha son ach níle is. Tá sé fad méhé sin é mar a th líon a chairde. Ok. Bhfuil éon scéal go bh nacht a chairde as óla gom go bhfuil sib go maith. Raibh lá maith gaibh. Bé go bhfuil mé dul ró hapaig don móthir mar 8 nó 8 ó sinne a luas a taide ar a móthir sách. Chear a mór ar bhealach atá ánach a réidir, so neidir canna héamh na bacha a luas aber níos a hapóla ná sin. Agus neidir canna héamh go bhfuil mé chuoine sé díana breaking an son. Neidir. Ó, tá sé dul ar lús lasrach an is. Ok. Ó se sinné sinnéad tá sé díanamh sladéid. Tá sé tá sé dían ó tuigim an níos tá sé díanamh sladéid idir glutha seo tuigim. Well, is mé se CEO idir glutha seo has níos tá image stoilm sa bhíon cáhíle sa cóig diaag. So tá má image stoilm le 10 mlíon an níos. Dahin a bhíl orp. Dahin, aber nuair a bhíos aber ar a luas a teachtain se caite chahin daine éigent mé ó TikTok agus neidir bégur raibhethna orm aber ó Instagram nílim ro cínte ach se daithníotar an is ríist. An bhfuil si bh buin taine bheas a face cam a chuir atá dír éidir aber an setup Tás óil gom go bhfuil. Ok. Tá bhfuil sé sin a dul. Ok, tá sé dul róbháil chum. Can hebh go mím sé Gaeilge a go naí, neidir. Ok, tá mé déanamh overtaking éidir an leis. Céthú hain. Gohúntaach. Ó, ní chéan tú acha steering wheel. Sin a sprach. An bhfuil tú ná na gearstreich a cheiscint. Tá mé fiachant ar mé fón an éis. Tá súla gom go bhfuil. Ó, ja. Tá sé le feiscint. Oops. An éis céan a chuir a bhíos ar a bhón an son. Ní denna missions a bhíor héil in echar. Ó, chéan tú a gearstreich go húntaach. Ok, tá gearstreich is a rá sa léid go húntaach chuir má go tá sin a héanaad. Go húntaach. Rás fad. Now the cover limit dul, didn't say check it a mappa. Okay. So visitolo arroz go adol tríd Hamburg agus an sal adol go Dortmund. Okay. So dám adol chin na Germaine an bha. Go seoig. Ó chiam na milte go ihe an son go húntaach.
Oident a bíon aber speeding offence ó me leis cíal ní rá sa féchan tiide ar an móthir a gceart gus a dulrú hapig chu réidirh ach cheara. Tá deabha arm a chairde a defiid arm sin é mar a tharlaíonn se. Ó tháinig na gceardaí an son, be gur thug sé sin na pinóas dom dearthainn gur thug cad é cheist a bhfuil larp. Ok. Se fé mar a bhí rágam, oident a bíon na mótar bhealaí sach le dránach ach cheara sin é mar a bhíonn se. Bíonn siad soimhneach leis mar sin hain. Tá dul ró hapig an leis ach is stáilm gan léidir na luas sa don móthir tá sa don móthir sa habis. An bhfuil an Michael Wright a chairde tá an setup sach defiúil an nacht aber oident a bíon mic aber in lá tiile ach bhí mé boga mar gheall ar a rá mar tá rá an bhór aber os rud go bhfuil má ha fáin a rih aber rá nó steering wheel chinach. Caig si bheith cínte go bhfuil sibh srálthe aber go bhfuil fáin a rih é a chinach mar tá deanna bhór agus bíon a spás a testáil agus aber ha a vinse me desk ha sé mór go leor ach fós bíon se bíon an rá an a bhór nuair a bhíonn se ceangailte gom leis an nesk. So like bíon spás bhoit don rá agus mar sin. Cé híon nó hí a gael gáir is fearlam marm nó beo. Peg is stoilm, is breall an peg agus pedar ó léide agus na legendas sin gléid, Tomás ó Criffin agus mar sin, is breall an míad gléid. Ach, táid gléid marmh nach dé le na nanam. Stoilm go neartar nach dé le na nanach a leis ach deartar nach dé le na nanam be go bhfuil sin níos a chutíantna benach dé le na nanach a níon rochínte ach se stoilm go neartar a dárod. Ok, go hóntaach in éad gur má go sin. Ó se na blasciad í se bí féidir meach dos na gardaéis is fé a chuite timí is fé a chuit. Se na blascad í seachas pedar a léide de bás múscrí gweil tocht bhúscrí I gorcaig an scrín nóid go deo de bethe. Oops. Tá iPad a gom leis a chairte agus tháina aber na controls goléidir ar iPad tá se go hóntaach is breala mé. Cuidann sé go mór leis a glothe dar leom agus a chairte. Bheartaí is a glothe seo a chiimirt de nacht mar nar im réas ní im réas aber níor chuas a chairt le cúpla mí le mí nó cho an nóis agus beag ceach timán a gom I gún caicíise so mar sin is mé hid dáme dul le cleachta se. Right. Tá teart a dahan ar im fi láthir a chairde si his burger inmh Sambros na an bhfuil anna go bhfuil réanna ar a mílan álan sa tá gathead limine ach chus an inmh agus bhí sé anna bhlasta ach peanóid go léhim burger a réim tá an teart arm tar léonn sé sin na gcónaí ina dhéag takeaway abaid. Se tá sé scanrúil ná fuil a hinéad. Agus fóid me drehaid pass abaid ar a loin. So tá ceadónas tamána
Tá anna feachta í néistal tá sé anna háasta lei sin. Ó tá dul anna hapig nach bhfuilm be bhfuilm dul ró hapig ga bhfuil na gar daí neidir. Níor chóas go chláiste saoraigh riamh sa chailteach do bhí larp. Se. Ó níle míad a géirí go fáil a crim fidíirt. Tá mí de bhd ó chiaí fidíirt. Tá mé dul go Dortmund stoilm, be bhfuil dul mórm leis an naim átéigent sa chearmáin agus thosnaíos sa chain bharrig mas bunim chaine. Nadidir bhfuil na hennecha sanna geart go mechan irid ó is cíal. Nadidir kann hef bhfuilm sin láhairt leis an AI traffic. A dhéon sé ógnach nó de bhí an tá a gimmeirte a héanaar I déanaar ach ar líad tá daine eile ansá sa chat sna chatanna gansáin tú nach fééis geile a crim in scéal a got gansáin sibh Gaeilge ó bhí an lengan iné an bhhuilarp tá iadarm conas mar a bhí sé cad bhí a dhéanamh a cot son ó be gurm dul go dtí a lá na sá góntach. Na de bhíonanta ar cad an AMJ cheapsca raibharm ahrú a dhéanamh an son nach ní raibh nadidir bigorrá sa lá na cheart an son mar sin in rochínte ach aber na de bhíonanta ar a mótar bhealach aber ní bhíon aber na géir a chosáid échaid aber bhíonanta aber sa géir céan na gcónaí agus sin é mar a bhíonn sé sa bhíor héil leis. Ó bhí sé flachbáite ach beomhar fós go húntaach. Ní a bhéh an bhaisteach a gcuoine limnach inné ní dóla mé. Euro Truck Simulator 2 an animtáide ar a glothe trí parrot annach chlothe agus tá sé ar Steam. Nadidir an bhfuil sé ar a PlayStation ní dólam go bhfuil níon cínte. Bé go bhfuil. Ó chuiris ben a grí fair play a chuite crim níos tá tíirse a dánart. Sa péal nadidir céan chamatáid ach dear an go bhfuil com a bhráid. Aber ní rós riamh sa well aber chus go dtí an engin leid a bhí an óg chus go dtí an aquarium a dangin. Bhí sé go bra a cheiscint. Gá bhfuil dul nadidir agus bhí sé go bra a cheiscint ach ní rós ann ó héine. Ach bhí fánarm agus tá fánarm fós a go thuirteid. Tá dul ró hapaig. Tá tú dul go dtí I láin áan ó chun lara máireach ó go húntaach. Bain taine bheith sin a trí parrot. Bain taine bheith sin. Tásúla gan go méid an naim siad go má. Déar hin go méid, beag sé áráis is stoilm. Bhfuil éana daine dul le chéile níos ó bin an animtáid a bheith sin a festival tá sa chláis sa bhéile sin na cha. Sean í ró se ón hain chail rua. Ó den tú stadéir scéaltha staide anna himimiúil. Cadí na scéalta nó an bhfuil tú fé NDA. Whoops. Constante tú nach de Daniel, ein scéal agat, bhfuil tú go má?
Bí an tosa gimmert Euro Truck Simulator tú ná bíanta nó ó bhí chart an son cheara tá sé méhan éis. sé seach dúirt muid doch ar YouTube. Con santo ha duine I féchan tarin ó YouTube fé dhéide agus a chairde mar is óíomh. Han beir YouTube, Twitch, TikTok agus Insta ha méid fud na háite nach mar ná. A chun santo muirdeach péisce le a chara. Os tuairgaidta ó go hálinn fair play a chuit. Sean ní bhíon an omla feiscin ró vinnic sa chaint ach bín sé an fós mar sin héin. Sprála mé a chósáid. Agus bín sé le fé ní ró sa féchan dir a móthar an son. Bín sé le feiscin dacha háide cinint sa bhrás a son tránána stóilem. Níos an olí mé mar sin héin. Bhfuilm dócha loil, bhfuil tú leabhar lomsa bhfuil chear an éil agus níl fáin arm go min ró cha loile. Ó tuigim tú Daniel, sé annach chluthaí sethe agus aber bíon phases do gom hénig. Óidirnta bíam sé a imirt ó chumh go dómh agus óidirnta eile ní bhíam just breathain sé. YouTube a bú sinné, hop YouTube. Tá tú imithe draivís time a íomh cínte an rud is fearlam. Níl na tuchéad chuir an áthre a got go fós ó mi léan. Ó sé bíon me streams plódathe dúirt bhílar pal leid úrnta bíon siad is fíor chuit. Gan san tú a bí frálaí ar Insta, tu go má. Bhfuil na sailse ó tá na sailse ar siúil an éis go húntaach. Oops. Déanana sa second leis ar a mapa chuit muirteach. Bhí a Hamburg an son agus tá medal go Dortmund soilm. Aber níl cear máin is gom so má hiig chum an áiríocht. Ok. Me leis céal. Ní rás a lána ceart an échaid. Bím sé géisteach le ceol nó le pod chréal an nuid a bhíam sé gimmert I mé an ar a Daniel níl sé géisteach le éan rud an éis seachas a chlutha héan Is brealan bheith géisteach aber le réidir na Gaeltacht nuid a bhíam sé I gimmert. Nuid a bhíam I gimmert. The Doobie Brothers ar GTA is brealan matáir an son. Tá sé goméid me liked songs ar Spotify an árán go deo I sethe. Gur mágad a sinna íomh. Bíam sé stracha le bhór an enam chun is rís bín sé droch riad a léomhach. Is mar an ag bhfuil go nuirt a gcearta. An lí blach líos a chlutha seo go hefigiúlach beag DLC a techt agus diatá máid a cháil rééis. Bíon bangas ar RNG is fear chuit. Bremen discovered go húntaach. Cén costas bhí ar an rá. Thart ar €5 don rá agus don pedals agus don gearstick. Bhí sé costasach go leor right ach bhí postláin aimse gom muid a cheannaí is iad. Ach ní a hiile. Ach bio iad cuidann siad go mór leis a gluthaí abid. Agus cad é cad bhí rá gom neidir tá sé mihéan leis an cheanna. Árán na chóca nát. Cad é a táir an son? É sé rólas gom. Gur má go as an fáil son a trai
Part hí FRS am anna bhuaach. Ja, na hiige mé ach beag siad le ag techt ach mar DLC a bheith se, so beag ar an díal as ach díal hat as péis go le. Ó beag galibh agus cúnta limine annach chu dáit na na notions. No, is níl tá ceart go bhí notions a gom leir a cheanna is é seo ach níle hiile. Trustmaster sinne branda stoilm. Ja. Nadidir kann heb go nóir stoilm le vís a gom. Gan é an na go. Ó me léon bhíorm settinge ahrú an sonna chard me leis céal. Stoilm go bhfuil man right. Le tracail all right. Oh. Speeding offense ó me léon. Vís atá aber just 5 kilometer sa bhreis. Ó me léon tá mé dul leir fuid na háite nacht. Bhíonn sé deoch ar aber a bheith mind agus bheith an leabhar agus bheith fiochan ar a chat. Tá saoil anna chróig go a chairte. Ó ja, anna hefyd y streamal gair miúil ó se. Chearra. Ní bhíim sé streamal an aigid. Tá mé fan 9 go dtí go dagan Mr. Beast isteach beag le feiscint. Ach, go ramá go da sin a hénéad. We made the right person famous, Chearra. Bhín gardaí sa táid ar an son is fear chuite a crim. Ó me léan. Ní bhíon dul gain os na gardaí. Ó se. Ó, ní cheart am a bheith ggóil alcoil le bhuiil arp agus méid maint. Ok, ham dul ro bhail an is. Tá daoine cabhan luas ar chunta na galí sa Twitch chat ó me léan. Á tíir sé ar a chairde, agus beag arm cé tapig go bheith go na níos seo leis. Ach, tá deoch bhaim. Tá nach chéan rud bhaim a chairde cé deoch cadéile colla. Colla an óine tá bhaim. Ó, me leis géal. Tá sé ag timáint láir a bhóid. Tá go ná bhíim sé lecht in ach níle me nacht. Sin é mar bhíonn sé chairde. Ok, go hóntaach. Lí dólan go bhfuil míad roiadan leis ón ceann scríbe, is man lei sin. Well, tá me buin daine bheits a livestream seo. Ach, níl míad bheith ón ceann scríbe péis ceal le. Se, óideanta, is fearr le a bheith timáint ar a heilé a bhuiil arp. Bíonn sin lís abid níos bhosa abid nach chéan rud a hiiscint abid. Bhíon aglairm go bíonn sé deoch ar a bheith livestream a hiiscint abid nuair a bhíon an ihe ann. Ach, ní léon réit deoch ar sin. Well, dearan go bhfuil réit deoch éid. Stáilm go bhíotain mad a chailt. Ach, déanam méireach na mad a heachint nuair is féidir am. Ní dólan go bhfuil. An bhfuil mad sa gom, ní dólan go bhfuil. Níor ba cínte. Chearra, sin é mar a bhíonn sé. Is dóilm go róis san ísisiil tír cúpla mí ó hin all right. Is dóilm go róis. Is cuianlam, is dóilm go raibh an update san sa chearmáin leis agus cuianlam a chearmáin i heiscint nuair a chós ann sa chluthe agus bhí sé go bra aber bhíon na cáireacha an a bhór ar fad. Ó, stop! Tá mig... Ó, stop! Níl mór an bros le a gom in échaid. Bhfuil petrol station an sa in échaid. Chaile méid amach ar a petrol station an sa. Ó, stop a chairte. Stop the lights a chairte. Just begarum just éireacht a dhéanamh. Chearra tá manna chungrach leis a gceann scríbe bed all right. Ok, chearra.
Be mí go bra chuir a chéan na film mór an bros le fá gom chuir is na wipers siúil an san sé himpiist. San leat a bhílar beoch í bhagót gur má go a stecht mar ná. Ok, óá na gardaí ansá ó me léan bhfuil se bhil right. Be go raibh timpiist có. Sead an íl. Díar an go raibh rudaí mní lechacha dhéanamh go bhéir son. Éon tracht freis a bhrás le nacht ní raibh go fáil. Ach, beag siad bíonn se costa teach sa chluthí seo nó sa bhíorthéil. Tá sé róáard ná féil. Beag me gur an gear ahrúan is a chuirde. Finally, gear change a techt. Fa dhéide. Mar orintanta bíonn sé bailach. Bíon ort bheith aideach nuair bhíonn tá temáin na bóide beaggus an aber na exits. Na slite amach. Ní dólang bhfuil cíal lei sin. Ó tá sé annach chuirecha is mór tro san. Mar bíonn sé deachar áidirh sé stáilm a chlá séiscint nuair bhíonn sé daracha. Sin é mar bhíonn sé. Right. Be gur bhfuil luas ahrúan is. Se, agus dhéan daine ó airgin é sinna hénéad chonach é ar TikTok agus bhís rá am héan chuna héad nach raibh smíanamh sinna gom. A chonach éidirnach a dhéan bheith bhí sé méle, so bhí sé méle, so is cum lín fé sin. Daide go anna bheith leis bhí san. Consán tú Amber, éint geala go a nacht, bhfuil tú go má go as techt, go dtí livestream. Fáilte, is fihe. Se sin é Daniel, sin é bíon na ceantaid, na seanna cheantaid, le fiscint, nis is ríist. Agus an san nuidir bhíon tú ar a motorway, ní bhíon éonrod le fiscint, acha háidegint, nuidir bhíon an ihe áin, ní bhíon tú ná éonrod a cheiscint in échaid. Agus aber níor chuas go sasan nó riamh sa chluthé seo, mar tá go bhfuil sasan anna hen sa chluthé. Ach tá siad ag déanamh neart ibse na séid istóileam. Ach, níle nóbaid sin dianta go fáil. An bhfuil se chur báistí an éis. An stap tá. Ó, tá an chlásásach overwhelming a chuirte. Ok. Wipers. Ok, go húntach. An hef na bhfuil se tmaint ceart. Ó les adam san locht tá na chéanna gom. Ok, go húntach. It's time to take a mandatory break, tá all right. Níacha a notification sin riamh an run lói sin. Oh yeah, ní dóil an ghuiile a naib son ag ETS. Ach is fearr lom Euro Truck Simulator na ATS charéadamh. Grand Utopia. Níor chóla tracht ar sin. Drop off and pick up in this game. Catá geist go leis sinna what do you mean by that? Like, leis na trailers an bíon tá ná leis sinna dhéanamh. Ó, begur an dul go dtí lána sáistáilem. Ó, chus a gír na cheart an son. Ok. Ok. Tá mi fiach níos ar a lampa solis. Tá ró cracked, chear an ídem. Bhí sé an a héniuh. An daithníonn sé sin leat, an daithníonn le... Ó. Gur má go sin. An daithníonn a teocht leat Amber.
ó tír fictional ar fada sethe ó tuigim. Yeah, you can do that. AM, you can do that. You can buy your own trailer, or you can use trailers that the company own already. On the chloe shahi, it's a great game. Euro Truck Simulator 2 on Animata 8. Full in A. Okay, gewoon toch. Oh, Scala. Héan. Oh, gewoon toch. Wacht, trassene aan de adel gaat meer zijn. Wacht, heel shirt. Kan je Lewis en zo. Kan je go. Oké, dan moet je al rijden meer zijn. Oké. Mandatory break, tan bio, ní féidir mandatory break a bheit he gom. Ní acha notification sin riamh im héal, cai go rud nó é sin. Oh, catá tear lú leis na sail sin san. Tá dul peis le. Right, seo me cheann scríbe, stoilm. Go húntaach. On the va. Okay. Hard to be honest. I can't be bothered to do a proper parking job, so play it safe. Call William. Okay, better dull son. Okay. That's all right. Bar let the test na vocht. Oh, she bíonn sé anna chuirdecha an son in Albin ar hirig na bíonn sé hinnéad tuigim. Okay, am roiad an é seán ón spreoch áit ach chearra sin é mar bhíonn sé. An bhfuilm chearra ha. Okay. So I'm gonna make I'm reversing in the elephant saw. Okay. Tá cheat camel úsáid go leis a chuirt a leis céal. Go húntaach. Dearing geveat an trailer a chusáid sa bhír héal. Like, tá mé dahiad an éis an glóthe seo. Chearra is lór son a chuirt is lór son. Okay. Die Koepeling is dat hem? Gewoontig. Wat? Smaak nog eens in. Echt niet kreeg ik gevoel bij hem brosle geld is dat hem. Fitchy came en son. Oh Lloyd de. Oh en die vind je maar in Asian. Wel geslidie. Consanto Cassidy. In scale got. I'll check the livestream. Okay, ga we met alle nische hard. Dan nacht je aan de woord na veel. Oh mijn leon. Okay, begar een petrol geld in is style me hard. Ga willen station. Dan let's check on this mappa. Oh no. Bím sé breir P do gná mar sinne knappe bhí GTA aber don mappa. Oh, stop am sa gear na cheart. Se bíonn sé anna he, bhí sé anna he a saoras rá nach raibh crim. Bhí sé rá he chum. Oops, iarra, tá míid beo fós. Ok, tá mí nachmór an éis ige, nachmór ige petrol station an éis. Fé éide. Tá
deoch ó lorug ag me rocail. Go húntaach chuid fad a chairte. Okay. Right. Okay. An bhfuil tú neice le ratar den bhil láthir níos go húntaach. Seans go mé gurm ag go thuirt ar an níisiiltír is a chiad livestream eile. Emphasis an chiad livestream eile, seachas an nacht. Mar sin a chairte. Bhfuilm críoch? Actually, begurm ó tros an ada bhacha geisle. Can heb go mochar a mé sin a dhéanamh ó stop? No, tá man right. Right, 1 second a chairte. 1 second. Ó stop ha me chróig in na freiseach nacht. An bhecinn si bh sin? An bhecinn si na fleise sin? Oh. Simúl tá leitingsach múdí a nacht ná féile chairte. Tá, stoilm. Okay, cá bhfuilm 1 second. Oh, na chats goléid. Bíonn se deochar a bheith smachtacháilte na chats goléid. Mar sin a chairte. Stoilm go mé gurm déidir chuir leis a livestream an is. Gur míle má go bheas techt. Tásol gom gur bhaine bhid taineh as a livestream. Bhaine héanana gan a taineh as a livestream a bheith gimmert. Euro Truck Simulator 2 ní rimaríos Euro Truck Simulator 2 le tamil sa bhí sé go deas é gimmert a ríis tabut. So se sin é scéal a chuir an leis sólam ní léon rud éile le rá gom. Tásol gom go méid í a bhetha goibh. Se sin é. Mar sin a chairte be gur me meachtain leis, be gur céthe bheith gom, be gur deach a chailt agus an son ráid sa im cholle féhéide tá tíirse orm. Gur mágad lei sin a Daniel bíoch í a bheith got a crim gur mágad lei sin a hinéad. Mar sin